Shalom. Shalom. Horas madita salutna. Minggu ta sadarion ima minggu papituhon dung Trinitatis sekaligus acara puncak parahehon sekolah minggu sekaligus muse minggu keluarga HKBP Bandung. Persiapan di Hita Sude alani minggu keluarga doon, jadi husartong kami asa bapak, ibu, dan anak-anak duduk bersama saat mengikuti ibadah ini. Topik tadi mingguan ima, gabe jolma naim baru di bagasan Kristus. Yenetsian Kolose 3 ayat 5 sahat 10 sada. Tapukama parmingguata, tapasada marohata, martangiang na hohom mahita. Amin. Selamat hari Minggu madi hita salutna, mau lihat mata pasatu debata pardengkan basai, na toktong marmudu-mudu ngoluta dohot keluarga. Di minggu sadarion di patupa huriatta do minggu keluarga, dalan patok pahoton holong dohot dame di gaduk bagasta. Pinujima debata ama, anak dohoton di parbadia. Puji hamu ma ibana ala hagogo onna akana sumurungi. Puji hamu ma ibana hobar tu hina godangni hati bulonna. Aku menjawab siang saramaku, payujaraku masude amaman akana binani. Sude namarhosa ikon mamuji Jahoba. Mare demahita sian buku ende nomor 585 ayat sada dohot tolu. Haleluya, si kong langit
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongani habadiaon nai, halak pertangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata, asi maroham di hami, aidang terbahen hami mambahen manang aha, molosoho dongan nami. Dibaheni, saya lehon madi hami roha banua gijang, asa tahu hami mani bangi, dohot mangulahon lomoni roham. Saya dongani mahami asamian hami di bagasan ho, dohot di bagasan hatam. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di Minggu Keluarga Sadarion, ima patik parjolo sahatu patik pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jehovah debatam, nina debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro dina di bagasan aek na di toruni tano, ianggo tunggabi si sobaon manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, ianggo soture dalanna, ai hona uhum nado sogot akan namar sineang di goarna. Patik paopaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dina onom ari maulahamu nasa si ulaonmu, alai anggo ari papitohoni, ari paradianani Jehovah debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro di pinahanmu, ro di isini hutani halak pe, namangebati hutam. Ai dina onom ari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitohoni. Dibaheni do umbahen na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu do natorasmu, asa martuaho jalale mangolu di tano na nileho ni Jehovah debatam diho. Patik pa onopon, unang ho mamunu. Patik papituhon, unang ho mangalakup. Patik pawaluhon, unang ho manako. Patik pasiahon, unang ho olok makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi hal yang ani roham bagas ni donganmu, dang jadi hal yang ani roham dongan sari peni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu.
Behado padok ni debata taringotu patik nasapului oddo. Audo Jahoba debatam nina debatata. Pargogo nasu hatu dosan jala parimas. Siluluhon dosani ama-ama tupino parna, ro di sudut patoluhon, ro di sudut paopaton. Pinopar ni akan nasogoroha di au. Alai asidorohaku di akan nama ribu-ribu, akan namar holong ni roha di au. Naso mangalau si patiki. Ido sahatna, atong rak mangido gogo mahita tu Tuhan debata lao mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patikmi. Amin. Renungan situasional. Kita bersuka cita karena Tuhan masih memberi waktu dan kesempatan bagi setiap keluarga boleh duduk bersama beribadah, dan pada saat ini gereja kita mengadakan acara puncak parheheon sekolah minggu. Terpujilah Tuhan, kiranya anak sekolah minggu berakar, bertumbuh, dan berbuah di dalam Kristus. Kami bersyukur kepadamu ya Tuhan, inilah kami anak-anak-mu. Ajar dan mampukan kami untuk selalu hidup dan mengandalkan firman-mu. Dalam setiap jalan hidupmu, janganlah engkau melupakan Allah yang menyelamatkan engkau dan yang menjadi gunung batu kekuatanmu. Engkaulah harapanku ya Tuhan, kepercayaanku sejak masa muda. Engkaulah yang selalu kupuji-puji. Orang tua adalah pemimpin di dalam keluarga yang memimpin seluruh anggota keluarga untuk berjalan dalam kehendak Tuhan, menuntun anak-anaknya dalam ketetapan pekerjaan-pekerjaan yang baik, sehingga hidup keluarga bertumbuh semakin teratur, rapi, dalam iman, serta di dalam perlindungan Tuhan. Terpujilah Engkau Tuhan yang memberi waktu dan kesempatan kepada kami, tetapi kami mohon ampun karena kami sering tidak menggunakannya dengan baik seturut dengan kehendak-Mu. Kami sering lalai dengan tugas dan tanggung jawab kami. Kiranya Tuhan mengampuni kami. Perhatikanlah dengan seksama bagaimana kamu hidup, janganlah seperti orang bebal, tetapi seperti orang arif, dan pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat. Janganlah kamu bodoh, tetapi usahakanlah supaya kamu mengerti kehendak Tuhan. Mampukan kami Tuhan,
supaya kami bisa menggunakan waktu dan kesempatan yang Tuhan berikan dengan baik. Kami dapat membedakan manakah kehendak Allah, apa yang baik, yang berkenan kepada Allah, sehingga hidup kami menjadi persembahan yang hidup, yang kudus dan yang berkenan kepada Allah. Itulah ibadah kami kepada Tuhan. Banyak tantangan dan pergumulan yang dihadapi oleh setiap keluarga. Berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Biarlah kelak kita semua dan beserta keluarga bersukacita pada hari kedatangannya. Tuhan kiranya menyertai dan memberkati hidup keluarga kita, sekarang dan sampai selama-lamanya. Hendaklah seumur hidupmu engkau dan anak cucumu takut akan Tuhan Allahmu dan berpegang pada segala ketetapan dan perintahnya yang kusampaikan kepadamu, dan supaya engkau berbahagia dan lanjut umurmu. Amin. Huriani tuhatta, tatopoti madosata nagodangi tu debata, martangi yang mahita. Ale debata nami amanami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, huilala hami, rikotdo asini roham disalut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jala upar hatopot hami, tung na jot-jot do hami manibil sian akadalanmu nabadia songon biru-biru na lilu. Sayu nang mapabali hami sian jolom alani dosa nami i, aidang di halomon roham hamatiani akka pardosa, alai hamu baoni rohana do lomoni roham asa mangolu. Se sama saluhut hage duhon nami,
dohot pangalaosion nami marhite-hite pangulun nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya pahot ma asini roham di hami marhite-hite panindangion dohot hagogoni tod di parbadia asa tarapul situtu rohanami manjauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho. Bayan hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabegema hata baga-baga ni debata taringot tu hasan ni dosata. Nunga pola hupasisi songon obun aka pangalaosim. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak mahotu au, ai au dosi paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Tajahama epistelta di sadarion ima nani enet sian parjamita sada ayat 12 saat rodi ayat 14. Au parjamitai bangkit Raja Najolo gumom gom Israel di Yerusalem. Debata cuma manusia asal kita siapkan. Nungah wida saluhut jadian akan terjadi di hasyanganon gabe idama saluhut naina lao salpudo jala pangyahion di alogo sabingdoi ido sahatna martuama natumangihon hatani debata jala na umpeopsa. Amin. Tahat didakon ma hataha porseautai songona hina tidakon ni dongata saha porseaun di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dusan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imanan tubuhon di si Maria na gabe-gabean siatot di parbadia adorang sohabubuhan. Ido tu hatta na tu mau na berni di panghuman silatus na mate tarpajal do ibana di haupinas silang. Na tua tu banotoru tung tanom na mulak mangolu di ari patuluhon na manaik tu surgo
lauhudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogona suatu dosani. Disi ma ibadah pai mamulak sogotu tanaon manguhumi halak nama ngulu dohot namate. Au porsea dito di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopani halak Kristen akan nabadia do dihasesani dosa do dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate dohot dah nguluan naso rasuda. Amin.
Shalom. Titing si jahaon di minggu papituhon dung Trinitatis tanggal 3 Agustus 2025 di parmingguon pukul 7 WIB. Titing nomor sada, Partangyangan daerah. Di hari Rabu tanggal 6 Agustus 2025 masuk pukul 10 WIB. Daerah Tolu Dago. Nama jabui keluarga Amang Albert Silaen, Inang Rebeka Borunenggolan, Inganan Ruang Serbaguna lantai 2. Di hari Kamis tanggal 7 Agustus 2025 masuk pukul 10 WIB, sada daerah 5 Malabar. Nama jabui keluarga Amang Edward Sitorus, Inang Ristaria Boru Situmorang, Inganan Ruang Konsistori lantai sada. 2 daerah Pitu Pajajaran. Nama jabui keluarga Amang Bernard Situmeang, Inang Lorida Boru Manalu, Inganan Jalan Gunung Batu Gang Suka Asih nomor 102. Di hari Jumat tanggal 8 Agustus 2025 masuk pukul 10 WIB, daerah Walu Bypass Timur. Nama jabui keluarga Amang Tambos Siahaan, Inang Teti Boru Sibarani, Inganan Klaster Pujiyama nomor 22 Pinus Regensi. Titing nomor 2, Ruas Nataba. Mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 3 Agustus 2025 nunga gabe ruas ni Huriata Ima sada keluarga Amang Marnaik Sumilam Fernando Simajuntak, Inang Marlina Boru Manurung Rap Dohot 2 halak Yanakona, Sian HKBP Bogor Resort Bogor, masuk tu daerah Tolu Dago. 2 keluarga Amang Hari Nathanael Montana Lumban Gaol, Inang Valeri Depa Boru Simangungsong, Sian HKBP Keramat Jati Resort Keramat Jati, masuk tu daerah Pitu Pajajaran. Titing nomor 3, Neng Majalo Pasu-Pasu Parbagason. Titing Parjolo. Pantas Marihot Laurentius Situmorang, anak ni Amata Budiman Situmorang, tubuh ni Inata Diana Boru Manurung, ruas HKBP Bogor Resort Bogor. Dohot Kurnia Astelia Hermina Boru Pasaribu, Boru ni Amata Hotasi Sahala Paniuran Pasaribu, tubuh ni Inata Parningotan Boru Sihite. Ruas Wik Antapani Arcamanik HKBP Bandung, Resort Bandung, Riau Marta Dinata. Nasida nunga mertupol na di hari Sabtu tanggal 2 Agustus 2025 di HKBP Bogor Resort Bogor. Pemasu-masuon di hari Sabtu tanggal 16 Agustus 2025 pukul 8.30 WIB di HKBP Bandung Resort Bandung Riau Marta Dinata. Titing nomor 4, Parmingguon Bulanan Keluarga. Sada Parmingguon ibadah pukul 7 sadarion, Ima Parmingguan Bulan Keluarga Marhata Batak. 2 Pinangido Maasa Bolas Akayana Kota Sikolah Minggu Remaja Nang Naposo Bulung Ganuk Wik Patu Begehon Kor Manang Pokal Group. 3 Pasahaton amplop pelean bulanan keluarga Manang Hamauleateon Dohita Sadarion. Titing nomor 5, Pesta Puncak Parheheon Sikolah Minggu. Di Parmingguon pukul 10 WIB sadarion di Patupado Parmingguan Bulanan Keluarga Laos Pesta Puncak Parheheon Sikolah Minggu. Titing nomor 6, Masohot Sian Hasituaon. Mamuka sadarion Minggu tanggal 3 Agustus 2025 Masohot Masian Hasituaon Ima Amang Situa Arnold Simajuntak
Hombar tu pangidoan nasida, jalan nunga di pasahat nasida, mulak tuhuria baju parhobas. Mamuka sadarion, masohot ma nasida mangula na hombar tu ulaon hasituaon. Titing nomor 7. Raport Pandita Distrik Manang RPD. Di hari Senin, satu hari Rabu tanggal 41 tanggal 6 Agustus 2025 maringanan di Hotel Jayakarta Dago di Patupado Raport Pandita Distrik Manang RPD Jala Huriata do Nagabe Bolahan Amak. Tatangyakon ma anggiat mardalan dengan rapoti. Titing nomor 8. Raport Parakat Distrik. Di hari Rabu satu hari Kamis tanggal 1 tanggal 7 Agustus 2025 maringanan di Hotel Jayakarta Dago di Patupado Raport Perangkat Distrik. Nani Hotan ni Pandita Albenar Silayen manang anggota MPSD nanaing mengevaluasi sude program distrik. Titing nomor sia. Mahatindakon haporseaon manang lepas sidi. Di hari Minggu nanaing ro tanggal 10 Agustus 2025 di Patupado makatidakon haporseaon manang lepas sidi tu parguru malua tahun ajaran 2024-2025. Do mutusi parmingguon pukul 10 WIB di Patibu sajom gabe masuk pukul sia WIB. Titing nomor 10. Parmingguon 17 Agustus. Parmingguon 17 Agustus nanengro Huhut Road hari ulang tahun Republik Indonesia pa 80 tahun. Di Parmingguon pukul 7 dohot pukul 10 WIB di Pangido Maturuas Asa Marabit khas Manang Nasian suku Diape. Pinilit mato luripe manang keluarga sian ganup 2 partikiani lao ni umumhon di Parmingguon tanggal 24 Agustus pukul 10 WIB. Lasma rohatta paradehoni. Songoni matitin di bagasan mingguon tuhat tama mamasu-masu.
Mare demahita sian buku ND nomor 720 huta pasahat ma peleata tukan tutong sada A dohot sada B.
Dami ni debata na sumurong siya saluhut na roha. Di mana mangharamoti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Shalom. Selamat minggu keluarga mari kita saluhutna. Kadamang dainang somalnan yan di minggu pagi songono marbahasa Indonesia do. Alenga diaturukon gaduk mar minggu keluarga di minggu pagi pukul 7 do pukul 10 marbahasa Batak main. Nah. Jadi benda kami marbahasa Batak. Dari on. Alani ucahokai maju kata di bata. Nagai Benjamita di Parwingkota Menugoton tersurat Mei di Kolose Bidutulu ayat 5 10 seda. Songonom Mei dok disi. Atong bunuh hamuma ruas muna akan adi tanoon. Permainanon akudaron riting roka hisap-hisap narwa rodi pangahution ima pardebataon naliban alani akaido lalu rimas di debata julahu kamudo akaina jolu taga di bagasani ngoluguna alayang kunuaing bolokok kamu ma saluhut nai rimas muruk hajahaton pangisahion hata baraksi siapa mangambuna unang masih gabusan kamu ainunga di tanggal kamu jolma na buruki dohot akka parulonna jalanunga di solukok kamu naik barui napi naik baru asa tadonna rupani na tumoppa ibana dang mardia ibar disi gorik manang na jahudi manang na marsunat manang na so marsunat bangso na leban manang bangso naso maju dobe hatoban manang anak mata Kristusido take saluhutna jala di bagasan saluhutna ido sahatna. Urian akhina holongan itu kata Yesus Kristus. Minggu tasadarion, minggu keluarga, jala tongomai, mangiaki kita, majuhon, asa gabe jolmane baru di bagasan Kristus. Jolmane baru di bagasan Kristus. Huria Kolose, huria nang kehari obeti di bagasan di Apostol Paulus, masuk tergolong tu huria na mangulu di bagasan Kristus. Allah nunga dijakon nasida Kristusi. Alai nakpeter kuar nasida di bagasan ngolune baru di bagasan Kristus. Saya hok do pena hadirun nasida nalilingi di perjalanan di ngolu siganupari. Di Jakob Kristus alai tong do pena diulahon aka ulaun nasida nalilingi. Dorakso majakon barita nauli do majako padidion na pinatupani si Paulus. Asalanido tuktakasdo disosokon si Paulus tu nasida. Didokdo di jolo ni trupukon di dua aya onomi ope songom pajakono muna di Kristus Yesus Tuhani songoni makamu marparange di bagasan ibadah
songo pacak kono muna di Kristus Yesus Tuhani, songo ni mahamur parange di bagasan ibana. Berarti amang do tamak kainang keluarga saluhunna nor persorak kita apalagi menuguton. Dang boy kapena saihot tidak akan pernah boleh sekali berjalan, yaitu sikap yang baik dalam bentuk kejujuran, dalam pada saat itu juga berlaku juga sifat yang buruk dalam bentuk kebohongan. Itu maraloi. Saya tataki mengulu baru dengan berpelakuan baik, berusaha untuk jujur, tetapi pada saat itu juga, waktu itu juga terjadi pembohongan. Anak tikospe. Alani ramang do tamak kainang di situasi ini tuk takas do di paingoton Apostel Paulus tuhuria Kolose. Nunga mangolu hamu di bagasan ngolu ne barui. Nunga di jako kamu ha Kristenoni marhiti pajakono muna di Kristus Yesus. Alani i baloko kamu ma bunuh hamu ma ruas muna akan ditano on. Bunuh hamu ma. Ruas muna akan ditano on. Matikan. Dia main. Dok ditrupuk tahun parmainanon. Hakudaron. Ritik niroka. Isap-isap naroa. Rodi pangahution. Dohot pardebataon naliban. Ima di parit takut. Bunuh kamu. Asa unang gabe saihot sejalan perbuatan yang lama itu dengan perbuatan kehidupan yang baru yang telah kita motivasikan untuk menjadi kehidupan kita ke depan. Alami memang amang inang keluarga naina holongan di Tuhan Yesus Kristus. Molo ta pergumul kodo, molo ta rimang-rimang itu. Sesurut disudena kepada ningulutta. Hiratun namaol do. Hiratun namaol. Tudos songon na manuhor pakaian ne baru kita. Tatuhor mapakyatan ne baru. Kung tatuhor pakyatan ne baruon, itor sigop do kita mamakkehoni. Itor tapakke doi, itor serana tongambo pamakyotta, bagak neces, marsormid do kita merkasa, laupa ida-idahon pakaian ne barui. Koni haruar mahita, batu duhum muse tutorop halak. Ailas mangihut di sido muse tong, pakyatan na bilamai, dak tabalok koni, tahanger do muse tongi di lamari. Tahanger dui, tu koni, tabuk ke mapakyatan na barwon, tapakke mau saya pakaian na buruki.
Alaniaka. Ala tidak sayang mau bolok konot tonon. Ala tidak bagak gopeon. Sumat dopeon. Makorhod dopeon tu hadir yokku. Ilu na taida. Ujung na maul kita mabolokon. Mungkin rahira songoni do tong nang kapar ngulut tau. Alama korhod dobe gudang akapar ngulun na leleng itu hadir yotta maul tabalokon. Di ujung na say peyam mahita. Peyam mahita manoktong di bagasan parnguluoni. Gawe perdus-dus sama tawain. Hadir yotta. Ngulu ni nang majakon Kristus Yesus. Do ngulu na lelengi. Na samar-samar do pe pajakono ni di Kristus Yesus. Asalani terima sudah bata. Terima sudah bata di bagasan ini. Dan di halomo debata si songoni. Itu benar terus manorus do dipaingot tetong. Nak tuhuria kolos sebenarnya ini markitur tahun dipaingot todo. Seyogianya sudahlah, bosanlah. Alana melunguluon do tak perbuatanon adong do bersifat waktu na. Asitong na bosan banyak kamu. Debe do si Paulus. Julo kamu doi na jolo. Na jolo nga julo kamu. Itik di bagasan irpe kamu. Yung nga binyan. Alas ang nalilot ni harapatak mete, ngatar muda rin na. Di kayo maul mablokon. Nga meresakbe, mendarah daging. Jangan do tamak kenang hurian na hinalongan dito kata Kristus. Molon waing ikut takas do bunuh muna. Jala bolok kono muna do. Takas. Bunuh muna, jala bolok kono muna. Hadir yoni nalilingi. Asa di sino hata diatta, hata daatta, bahwa kita naung manjakon Kristus Yesus. Jala nauk tajakot tong ngolu ne baru markite asin rohani di bawah di bagasan Kristusi. Unang besay saya kok betabahin. Pangarimason, buruk, kritik ni roha, hajahaton, pangistahion, hata baraksi, unang biadongi, ruar siap pamangambuna. Ai ido gabi sifat dodoki di bagasa roh karo pikiran muna. Ido gabi sifat dodoki di bagasa perngoluta. Olah notik kita tersinggung. Torina ma pangarima sotta. Itor muse saud do kita. Itor piri-pirion. Pangariting-ritingon.
Itor haruar mahata nama-nama kebun binatang. Itor duna susuman. Apalagi di minggu tasadarion minggu keluarga do kita nuai. Bagaimana kita untuk membina, mendidik regenerasi kita yang menjadi tahapan perjuangan ke depan. Di tengah-tengah di keluarga, di tengah-tengah di huria, masyarakat lingkungan negara. Saya diigil rohata do adong damai. Saya diigil rohata do adong kebersamaan. Diigil rohata do adong peradaban ini secara merata. Ale mulu sutai mulai do sekka diriotta dan jupangi. Mulu sutai mulai do siet dirita pribadi dan jupangi. Asalani do amang do tamak kenang keluarga saluhutna dan halongan itu bata disosokot do kita nuai Papua hadiriot tahun tung arga situ tudo dia do pandi bata ngulut tahun pribadi lepas pribadi jati diri kita. Tung arga situ turu di hadapan di debata. Tung arga situ turu. Alani argana hadiriota di hadapan di debata. Songoni mapa kokopna tu kita. Dia selalu menantikan kehidupan kita. Dia selalu menanti dan menanti kehidupan kita datang kepada hadiratnya. Benar dok, hamu mula di parjahati do tu badik kodalanda, yan, nahin alomohon di debata, dak kamatena, merisuang, merisuang. Molo talisi ki muse tabereng realitana holong ni roh de bata tu hadiriotta pola durus budar hadirion nai markite Kristus mate di persilangi pola kumok kopita habetong mate hita di bagas dosetta mate hita di bagas kasalata ha kurangatta marisuang bi hadirion ni holong ni dewata na pinasahan na tu portibion maradupuk kita asalani do si tarpaima do ibana sai tarpaima manok tong mahita di sosoy markite hata di mata naksar pinabotoh pinabaritahon ya kabar berita nauli hina juluani aka misionarsi naksakat naktubad dungon dari holam markiti tapanuli marrerak manuai akan aporsia di Kristusi alai di paingok mahita tinggal koma bolok koma bunuh masudina akka barulau nalilingi tayaki mah tu holong ni rohai di batah di ngolu ne barui majakon parnguluon ni Kristusi di nguluta dia mai holong dua do pangaripunan di patiki pinaujakon ni di bata markite Kristus Yesus di tonga-tonga di nguluta ha holongi di batam sen nasa roham sen nasa gugum sen nasa tatem hakolongi do ngambu colma
docon dirim. Haholongi dong hambu colma docon dirim. Berarti lang boy kita margabus. Unang masih gabusak kamu. Unang gabus ini mata. Itu tong jodol hutu kita. Bokado realita ni di tonga-tonga ni parmulut ta. Nagpajuk pang behita di mata. Ale pajuk pak kita di bagasan parngulunod do. Ima marhite na makaholongi donga colma. Tudos di makaholongi di mata. Makaholongi kadongatan na meti na makaholongi audui ninda. Talan itu amang dot tamak kenang. Nunga disulukot tu hita sa luhut nai. Nunga gabe dipardagikon itu hita. Ay gabe daging mahatay. Jalan maringat di tonga-tongat. Alan ini nunga be. Tawar tu bagasak kita. Molonung ada sahur tu bagasak kita tapar hamuluhom ma. Jala tapar memehom ma muse. Tuak kare generasi ta. Sido dolan na naing tu parminggota minggu keluarga. Kita lihat perkembangan zaman ini Bapak Ibu. Dan maribar benuaing ihutan ang di kota. Hadir yun di parnguluan ya ka generasi-generasi na berkembangon. Ngaolo umaol para lohonoton aka generasi na di buna basugit. Siyan na di kota. Mau HP lebih maju perkembangan di kota baik teknologi maupun ilmu pengetahuan yang sebetulnya itu sudah mampu untuk menggerogoti pola pikirnya, moralitasnya, spiritualnya. Ale olu gabi maul na di putaan. Para lohonotto. Di generasi nuai. Ale pasungonia kamang do tamak kenang los di sido hita nuai. Tongon natoras me tadi tonga-tonga ni keluarga. Manang na di dia petaho posisi i. Manang na songod dia petaho posisi i. Jodol hodo tu kita nuai, tong ikodo marmeme honoton, babua dus do kita di hadapan di bata, alani i dihirim di batado hadir yotta, hot di bagasan parngulunna, naung ni meme honna itu kita, naung pinodahon na itu kita, naung pinasahan na itu kita, naung gawe ta berdagi koni. Asa undang sugo panol solion tubuh di bagasak kita. Unak sugo panol solion gabe say manginonay di bagasak rohata. Ama puang tung na buana ma buaru jabarkon dang nasodok kebekku
dang nasodong artaku, dang nasodok persikolaku, laho pagodang-goda koko, do mampai ko gabi sol manian. Habela mari suang besudi. Unang. Ingat tamu, kadamang enak. Penyesalan akan selalu datang terlambat, tidak pernah itu mendahului dari semua tindakan. Dia akan selalu datang belakangan dan posisinya itu belakangan paling terlambat, paling akhir. Alani sotong do, harus songol di kita. Alani mamang, utama kenang hurian hina holongan itu kata Yesus Kristus, jauh-jauhan wae, gawe jol mane baru di bagasan Kristus. Hai barota, dak kai baruon di perdagingon. Dakai baruan ni rupa, dakai baruan ni pakaian, alai rohaido. Di bagasan penggerakan ni todii, ido nekon baru. Olongi baru rohatai, kabainat tape. Ditugi hor rohaido lahu mangulahon hai baruni lanima di pasu-pasu tu hatta mahita sude sadok gulmit ni guluta tinong majakon hai baruni taingok manang mapermemehoni paingot tonitong tuaka sudut na poso tuaka generasi ta, tuaka pino partai anak kota. Asa marhiti sini halaki petong, mangihut mangudang di bagasan hari di bata, mangihut mangudang di bagasan pakirimon namar kasonangan rap dohot Tuhani. Amin martanya kita. Jauh batu kan nami moliate marohan nami di kolong doa sini roham. Nasai pakilal kami saat yon mangaliot di kami hosango duan gawe boy kami Tuhan makilalakon ari natur ari na baru ari na final bediam sadarion od dari mingguon rodo kami tok marparsoran apongoti bagas coromon mamuji pasangap pengkuar muna badiai martagia kami hutu magi hok kata jauh batukan nami mau lihat rohan nami di fotokan disosoi hodo kami saluhutna asa tok kami Tuhan gawe jolma na mangulu ni paro kami di bagasan Kristus Yesus. Hadirion ni Kristus no kujako kami. Lausi manang huhahuluho kami. Tuhan, tiup marangan nai masih tunggomos. Asa gada pos ni rohan nami. Pabuhoro Tuhan nami nasa toktong rapdo tami menunggu kami. Dia kadalan nahin alomon ni roham. Ala sadar rohami Tuhan, di parnguluan di Asia nganon na pinasahang butuh kami. Gudang nabuy mangela kami. Gudang nabuy itu kami menunggu kami. Mengarahok kami asa. Buy dausyak ko. Mangulakon hisap-hisap ninggulu di Asia nganon. Gawi huhalu pao kami ma. Hanguluan na pinasahang butuh kami. Di gulo ni bar. Ali Tuhan unang luas sami di bagasan ibe. Tugu mahami padua kami sa luhut nai. Allah rajumi kami totong pabua nagaledo kami Tuhan di pardagi konon. Alai girgirdo ya todi. Hagirgiro ni todi ima Tuhan na saya tok pagirgir kok kami.
Kabila mempergugui kami dalam tahu kami Tuhan. Conok dari bambu nabadi. Tutangamu mau pasat kami godunami. Daging doktor dinami pe. Manok tong maho Tuhan mangodi kok kami. Luhut na kami Tuhan. Duas ni huriam. Keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Oma tok Tuhan nama masuk kami. Manang dia dan diulan di tangga do pikiran nami pe Tuhan. Pasu-pasu may marture tolo mo ni roham. Paingot kami di sudene. Asok tok kami ingot. Makamalate ko sa lukot na pasu-pasu mi. Tinggal nami to di pamuna bati. Unang luas kami tok Tuhan terhubung alani. Ala itu ku kami tok di bagasan asin roham. Saya sana sedusa pangalusan nami jumulo alai Tuhan. Asa tama kami kaburan di pasu-pasu. Mari Kristus Yesus martangyak kami Tuhan. Amin. Tapuji matu kata meredeh kita los di sima tapabungu pilihan nabaduakon dohot pilihan bulan eta.
Tatangnya koma peliata tua dopan di bata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan di saluhu sile hole honda dengga doho nasa uli basa na mau diutus. Upasatai masih na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho para siya kami pilihanon. Pati bulkon harazaw mo di tonga-tonga ni Huriam. Doho di Portibion. Buhay marokanami marhite-hite tordem. Asalamu tada kami godang ni silehol-lehom itu kami. Asalam girgir kami madok mau lihat tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harazaummu, saya saut molomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matu kami sadaron hangoluan siap hari, saya marusa nami, songo panesa nami di dosa di dongan nomor dosa tu kami. Unak kami tugiut pengujunan, padua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasat dame, jalo kamu mapasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Sodakot Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopak kot Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasor koma damena tutodem. Amen.